Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 19 tut 31 ciq kèní 37 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lv́m wàí. Weni nø pungwà ni í nø mèpvng ni nø narni íe. Yuda vsvng rìò narni nø shànshér we angni í rvt wurgáng taq màchúng dø hí giqò nø vnàng rì kalv́m dvpvt Yuda vsvng rìí Pilat svng rø tnòe. Wervt nø cèlcèrì dì ráì nø Yesu nvng tiqdø vtaqò we nv̀mlat pè nvng wá pè hí rì giqòe. Iwe Yesu yv́ng tuq ráì nìnø ang nø toshì dá rì we angmaqí yv̀ng bǿà rvt ang hí nø mvgiqò. Iwe cèlcè tiq pèí nø mvngjøngí ang shvrv̀m pa yaq bǿà nìnø shvwi nvng tìshø̀l chàng vyǿ daqì. Namaq gø kv́mlv́m dvpvt yarì yv̀ng yà ngà pèí shvkse wàòe. Ang shvkse nø dìnge. Vrá angí shø̀ nò rì dìng we gø angí sháòe. Yadv́ng pv̀n íá mì lòng nø shànshér kàru taq ang sharø tiqtancè gø mvgiqvm wa kà vhømlv́m dvpvt íe. Vrá shànshér kàru dvgá tiqciq taq gø angmaqí yaq bǿà pè svng angmaqí yv̀ng lú ngòe wae. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq daq.